Ini apa ini? Peralatan abseiling. Peralatan abseiling. Ini kalilah. Ini dia peserta pagi ini. Nah, ini muka staf tetap di sini. Oh, kenapa pula kasih pakai sesedia nih? Ini dia si gembok. Tidak apa. Sedang sarapan. Ini satu orang di tengah-tengah mengelakkan latihan daripada salah Halo. Oh. Tapi bila dia bola di Captain kami itu. Start jalan sudah di orang. Saya dari belakang saja. Yang lain di depan sana sudah duluan. Lebih kurang 30 orang. Ada sungai di bawah. Guys, tengok situ ada air terjun sudah. Aktiviti Abseiling. Wah. Oh, oke. Sampai sudah kami. Oke. Kami punya guide. Mau pasang tali untuk abseiling sudah. Ya, lihat dulu sekejap, penat. Ini dia tempat kami untuk buat abseiling pada hari ini. Mari kita tengok dari depan.
Guide kami sedang pasang tali untuk abseiling di atas. Itu dia. Kami akan turun di sinilah. Sementara ini dorong masih ambil peluang untuk mandi manda di sana. Dorin dan Renail, Captain dan Salah. Yang lain ada di depan. Kami ada peluang mandi manda. Guide sama tali. Apa? Jadi apa komen hari ini? Bagi 1-2 kata. Komen hari ini saya nampak skill baru, lompatan ke atas yang udah dari kita. Kita belum temu sama Captain kita. Oke. Oke. Mereka pergi ke tempat permulaan abseiling. Hanya 5 orang dibenarkan untuk grup pertama. Oke, sebentar kita saksikan mereka untuk melakukan abseiling. Nah, begitu itu sebenarnya. Terus sedang menunjukkan aksi bagaimana untuk melakukan abseiling itu. Itu dia teknik abseiling. Woi, main one hand oh. Lambai dulu Bang. Woi. Ini dia guys. Oke. Kita menunjukkan aksi yang tersendiri. Dia tenang saja, hanya one hand dia boleh lakukan. Sedikit tergelincir, batu agak licin, kepala dia hampir terhantuk di kayu. Sekarang dia sudah sampai di air. Oke, guys sedang membantu dia.
Isang try lagi yang sana di ano bilang lagi itu. Bukan bilang ada satu yang mencabar lagi. Yung to. Dua kali gandain ada.
Pemandangan di atas. Boleh. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Satu badan. Satu, dua, tiga. Oke. Siap guys. You're the last one. Complete the mission. Oh, kamu balik. Oh, kamu. Ya, kamu udah ngantuk tadi. Ngantuk tadi. Masalahnya sekarang ini lapar. Sini Pak kau. Sini Pak. Sini Pak. Ya kami mau balik sudah. Tapi hujan-hujan. Ya. Rajul saja. Balik sudah kami. Hujan. Ya. Balik sudah. Balik kita guys. Jangan lupa like and subscribe. Jumpa di video seterusnya. Bye. Kami menunggu banjir reda. Kami terperangkap dalam banjir.
terperangkap di sini. Kemarwannya mendung di petang Kami hari. terperangkap di sini, kami Jadi, tidak dapat balik karena banjir. perut sedang berbunyi-bunyi juga. Ini Di dia. ingat Maggie. Ahli hari ini. Ada kebanjiran. Ini ada kayu. Dia ambil kesempatan dalam kesempitan mencari lombiding. Ini dia muka-muka hari ini yang terperangkap dalam banjir. Kami menunggu banjir reda.